Kwa ine pankhani imene yakambidwa apa ya Cafe Maulidi kuti watengedwa pasidwa mpando mboma nde mukudandaula. Ndikufunseni funso. Aboni Kalindo lelolo atatengedwa nkusankhidwa khala nduna ya zachinyamata muchilandira motani? Kodi kukamasankhidwa zinduna ndi maudindo timafuna anthu akazichokera kuti? Azikhala mbali iti? Azikhala amtundu wanji? Azikhala anthu opanga chiyani? Timafuna munthu osamudziwa? Kumenyera maufulu kwambiri muziyang'ana mameseji a munthu kumene akuchokera. Ndi Amalawi ambiri mukusokoneza. Munthu omenyera maufulu naye ndi Mmalawi. Munthu amene ali wa media ogwira ntchito kuma radio stations, TV stations, newspaper zitengera ni boma limene labwera kuti likumufuna munthuyo. Chimene chimavuta kwambiri timaphatikiza kuti munthu omenyera maufulu ndi mtolankhani. Mtolankhani si munthu omenyera maufulu ayi. Bungwe la Aboni Kalindo lo president wa chinyamata wa anthu osauka sapasidwa ndalama ndi wina aliyense. Mudzisiyanitsa HRDC, bungwe la anthu omenyera maufulu limene lija limapangidwa support ndi America, kuli masalaries kumene kujako, kuli magalimoto a bungwe limene lija, kuli china chilichonse akayenda ni allowance. Amene ajawo ngati angasankhidwe unduna ndikuti ni nkhani ina, ndikuti pali mix up imene yachitika pamene paja. Ni mwachitsanzo Aboni Kalindo palibe yema mpatsa ndalama, alibe sponsorship ina iliyonse, ndi Malawi. Kodi amene uja kumtenga nkukhala Minister of Defense, Minister of Youth and Culture and what tichilandira mota ntiziti chiyani? Siri kumufuna atakhale nduna? Ndiye tikufuna ndani? Tikufuna munthu akakhale uti? Mudzisiyanitsa munthu omenyera ufulu wa anthu wa mchipani ni munthu omenyera ufulu wa anthu koma ndi independent, ndi munthu amene ali kumenyera ufulu wa anthu koma ali sponsored ndi mabungwe amayiko akunja amene amalandira mandalama zambiri ku bungwero ngati LHRDC. Zinthu zimenezo mudzisiyanitsa. Ndiye mukutenga anthu aku media mukuti ngomenyera maufulu nde walowa bwanji ntchito mboma. Kodi akudandaula zimenezi ndi ndani? Kodi kudandaula kodi siti kudziwa kapena zangotipweteka kapena zangokhala bwanji? Imene uli ni promotion. Ntchito imene anaphunzira iye uja ndi kumene amusankhira kuzigwirizana. Ngati atenga Cafe Maulidi nkuakhala pa udindo umene ujawo, azipita pamene pachoka iye uja pabweranso wina. Amene achoka wina uja asapita chonje ndi cheni imasuntha. Koma kaganiza imene kuganiza molakwika. Zomenyera maufulu ndibuzisiyanitsa. Lachina Aboni Kalindo, HRDC. Achina Kalindo ndongolimba mtima kudzipereka okha. Lero kusankha nduna amene uja simudandaula, mukadandaula ndi kuti zangokuvutani pena pake anthu. Lero Ntambo ali kuti, Gift Tsapenza ali kuti, amene ndi HRDC, abungwe lomenyera ufulu wa anthu amene amapangidwa sponsor ndi Americans. Ndi wina wangodziwa nkudzipereka yekha ngati Kalindoyo. Ndikutchula Kalindo kwambiri fani mukumudziwa kuti mumve mwa msanga. Kalindo umenyera ufulu ndi wayekha kungonyamuka. Wamenya ufulu kwa nthawi yayitali. Lero ndifuna ukhale apa upitirize ntchito yakoyo yoyang'anira achinyamata, khala nduna ya achinyamata. Mune naso nena kuti yayi munthu uja sankemenyera ufulu yayi amangodya amafuna m'mimba mwake. Tiye ndiziganiza mwakuya. Makanja wachakwera uja anajowajowa mu campaign 2019-2020 anakapezeka ari kusanjika. Tidatipo chani? Aziramu awo azipongozi awo amadzaza mu ndege yachakwera ulendo ku UK. Tidatipo chani? Maka ino MCP amene mukutsogolera izi